Makudang-kudang angga cumpu indik rancangan peraturan KPU PKPU sané nénten ngicén pecak napi koruptor dados caleg. Parindikan puniki katureksain Presiden nees kawéntenan korupsi ring angga legislatif. Pangurati politik I Déwa Putu Susila nyanggra becik kawéntenan PKPU sané nénten ngicén partai politik ngunggahang pecak narapidana korupsi nyaleg. Dané nureksain rancangan peraturan Komisi Pemilihan Umum puniki pinaka pamargi dahat becik, pinaka pangupaya nyayubin krama mawinan korupsi prasida kaluputang. Kawijakan sakadi puniki katureksain dahat mabuat ri sajeroning ngardi wakil rakyat sané sayuwakti bersih, luput saking korupsi. Sapunapi mangda pésta démokrasi kadagingin antuk caleg-caleg sané madué integritas. Antuk punika, PKPU katureksain prasida nees kawéntenan korupsi saha sida ngremba pikaryan KPK. Siosan punika majanten taler mecikang output demokrasi Indonesia. Narapidana yang terkait dengan kasus korupsi itu tidak boleh mengikuti pemilihan umum. Itu sangat luar biasa ide itu, karena buat pesta demokrasi kita yang mana selama ini kita ketahui bahwa kita selalu disuguhkan dengan caleg-caleg yang mereka punya rekam jejak yang sangat memprihatinkan ya, khususnya dalam kasus-kasus korupsi. Jadi saya pribadi sangat menyambut baik dan apresiasi yang sebesar-besarnya jika rancangan PKPU ini diberlakukan segera mungkin. Nanging kantos mangkin kantun wénten pitungkas. Wénten sané nureksain yéning rancangan PKPU prasida ngemurugin Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Warsa 2017. Déwa Susila nuekang, pecak napi koruptor nénten kadadosang nyaleg wantah pinaka parindikan becik ring pamargin pésta démokrasi Indonesia. Suparyana miwah Rias.